things. You dey carry tools for your husband happiness. Go off am. I know who you are, and I will just dey avoid you. No be me you go send to early, you know. I don't know where you feel say you dey. I don't want make you run my own television for my own house. You no dey involve tools happiness. I don't know whether you feel say this thing wey person dey do for here dey entertain you. Somebody help me lower the television. I no dey talk to people for the house. So which would you prefer? This person get voice. I no dey talk small small. I think room temperature will be better. No, the television, I no know how they say for here. Wetin dey happen? I no say na you. Wetin be your problem now? You fit get my phone the same way you dey watch TV. I never tell you make you come for the house. Give me the remote, give me the remote, make you give me the remote. Bring the remote come. You go just carry camera anyhow. Guy, no dey touch me now. What's your problem? Where the remote? Where you drop the remote? Where you drop the remote? I don't want me to watch the TV again. Where you drop the remote? You go dey put TV for the louder volume. Why you go dey put am? Thank you. Sorry, excuse me. I don't know whether you feel say you dey do Nollywood film for here o. I don't know where you feel say you dey. I don't want make you run my own television for my own house. You no dey involve tools happiness. I don't know whether you feel say this thing wey person dey do for here dey entertain you or e dey amuse you. Na television I tell you make you low. I no do anything. I just tell you make you low television. You no dey involve tools. Me no talk to you carry anything for you happiness. Me no talk carry anything for you. You dey feel like madam abi? You dey feel like madam? I tell you make you give me remote. You no carry tools. You dey follow person. You dey feel say me I go follow you dey drag. I no do that kind thing with you. I already know who you be. I dey make call, I no make call, you hide television. I wan talk, you dey carry tools for me. If you say na this thing I dey fear. Or if you say person dey do film, I dey do film with you. If you no dey fear, go off am. I dey do film with you. If you no dey fear, go off am. I no wan off am. Go off am. I wan make you low the volume. Na the volume I no wan dey hear the volume. Na you alone dey watch the TV. Why you no off? No dey increase the volume. I go increase am. No dey increase this volume. I go increase am. Me no come dey push me for my house. Oga, I go increase am. Me no come dey push me happiness. If you no dey fear, go off am. Go off am. Me no come dey push me. I tell you. You go off am. Me no come dey push me. Go off am. If you know say you get. I no dey fear this thing. If you know say you get. I no dey fear this thing. Hello. No dey push me. You get well, go off am. I be quiet enough. Go off am na, go off am. You get well, oya go off am. I must not off the TV. I must not off the TV. But lower the volume. Lower the volume of the television. So you dey fear? Lower the volume of the television. I no dey fear anything. I say you get well. I know what you want. I know what you want. Me know wetin you want. You want wetin? You go make it. You see this your leg. You go know wetin you want. I no ever dey fear you, ma tell you. You see this your leg. I no ever dey fear you. Lower the television. Lower the television. You be person wey no like peace. You go come dey dey wheelchair forever. You be person wey no like peace. You go come dey wheelchair forever. Na you go jam wheelchair. See, if you know say you get well, just try me. If you know say you get well, increase that volume. Just try me. If you know say you get well, increase the volume for the TV now. I mean, I lower this television. I get well, I don go. You dey see the kind of person wey you dey show me say you be. No, wetin you wan do? I'm knowing the kind of person that you are. Wetin you wan do now? I'm knowing the kind of person that you are. You don't want peace for this house. You don't want peace for this house. I just dey pity you. I just dey pity you. You are pushing me. I gave you list to tear out away. I dey pity you. You are pushing me. I give you list to tear out away. Wetin you wan do with that list? Oga, that list, give me wetin. Come out for my house na wetin I talk. I don't want your list. I no dey, no be only for inside the same house wey I tell you make you comot. You no come sit down. Wetin I write for list? You wan come dey show me who you be. You wan for me, man. You wan come dey show me who you be. You wan come dey show me who you be. I'm happy that you dey show me the kind of woman wey you be. I'm happy. But make you know say I no marry woman wey go dey treat me like this. I dey tell you. I dey tell you. Exactly. Comot for the house na. Help me comot for the house. Give me wetin I want. I no give you any of those things. No, give me wetin I want. I no be pay for this house. I no be your papa wey born you. This one now, listen, this one now na intro. I no be your papa wey born you. Na intro I still dey do. No be this thing dey make me no wan watch television. Go off am. No be this thing dey make me no wan watch television. I no know say you dey fear like this. Go off am. I no fit dey fear you. If I know say you dey fear, this one, I for don collect. Me no fit dey fear you, I dey tell you. Wetin dey make me never off that television? Go off am. I no want problem. Oga, go off am. I dey make call inside house. Go off am. Lower this television, make I make my call. Go on, that your call, na dey craze. Lower the television, make I make my call, happiness. Oga, go off am. You are pushing me. Go off am. You are pushing me. Go off am. Ma off am. Go off. You wan see wetin I fit do, abi? You wan see wetin I fit do, abi? You wan see wetin I fit do? I know who you are, and I will just dey avoid you. No be me you go send to early, you know wetin I dey mean. No be me you go send to early. No be me I dey tell you. Just know this television man make my call wey I wan make. Make you no come dey be my own problem for my own house. If you don mumu finish, go inside. I dey tell you, Happiness. If you don mumu finish, go inside, go sleep. Come off am. No make me do wetin dey my mind for you. No make me do wetin dey my mind for you. Off, oya. I no dey fear you, Happiness. Touch this one. Touch this one. I know wetin you dey find. Touch this. Come touch. I know wetin you dey find. Touch the remote. I no wan go anywhere go dey answer question, go dey write statement. Touch the remote. I no wan go anywhere go dey write statement. Touch the remote. Happiness. Touch am. Happiness. Touch am. Help yourself. Help yourself. Respect yourself. You dey push me too much for this house. Na do I say I no do again. Na you dey push this thing. Since everything wey I wan talk, shut up your mouth. Make you back comot and say no wan do again. How you wan take tell you? How you wan take tell you? I no compensate you. No be me bring you come this life. Why you wan give me 10 million? Why you wan make I give you 10 million? Did I tell you that I'm your father? No be marry I marry. I use 10 million marry you. I use 10 million marry you when you wan give you 10 million. Eh? I don tell you, make you no dey push me. I no dey raise my voice again. 10 million, na you see for the money. No, make me, the pity wey I dey pity you, you no like am. 10 million, you forget the car. The pity wey I dey pity you, you no like am. Forget the 200K allowance. All those things. You forget say your na for your spiritual life and your next generation me go give you. Come, me no ever give you. No be when I dey alive, I no ever give you those things. Comot for my life. I no do again for the marriage. No dey use television dey tempt me. I dey make call inside. I dey make call inside. Respect yourself. Go off am. Enough is enough for your wife. Oga, go off. Use your brain. Your brain no work unless you use am. Go off house. Woman. Ewe, go. Woman. Ewu, ewu. I dey tell you, I know wetin you dey find. Ewu can be a. You wan make me now go be like say I wan off television so that you go see opportunity make you use you. No be for my body. You see this? My pastor has told me a lot about you, and I know how to avoid you. This your voice wey dey shout. My pastor has told me a lot about you, and I know how to avoid you. Oga wey swallow. All these things wey you dey show me. This your voice. I'm not surprised. I'm not surprised. You be Aze normally. Go off. You be confirm Aze, queen of Aze, na you be. Go off. You dey find person wey go fall choke you so that you go fit do wetin dey your mind. Oga, go off. Madam, no be for my body. But me, I dey tell you, eh, e go happen for your face like film trick. Trust me. Carry am, carry am. Come carry. E go happen for your face like film trick. Come carry remote. I fit carry the remote. Oya, carry. I fit carry this remote. No be say I dey fear you. No be say I dey fear this thing wey you carry. I fit carry the remote. But make I use my hand avoid problem. Make I use my own hand avoid problem. But the kind, I dey see the kind person wey you be, Happiness, and I'm happy. After all, no me and you no, after all, me and you no dey again. I just dey pity the man go marry you for future. Amen. The man go marry you for future. I will personally go and advise the person. The man no mumu like you. I will personally advise the person. The man no go mumu like you. See wetin my ex-wife, my ex-wife, I dey tell you, make you low TV. He no mumu like you. Dey carry, I never comot for your house. I never be your ex-wife. I never comot. You never settle me. Hello, you are my ex-wife. You are my ex-wife. Na wetin you be. You don comot for this house. Ex-husband. Spiritually, you no dey here. Ex-husband, carry. Honestly, na person wey you be person wey like problem, na why you still dey here. Come carry na. You be person wey like problem for life. Me no dey shy, you dey shy. Say you swear. Problem was a human being, na you. Na why you no wan comot here. Because you know say me don move. Sake of a man. You know say me don move on. Sake of a man. You know say me don move on. You just wan dey here make you do wetin dey your mind. But that's where dey do. No be me. No be my head you dey put for down. No be me you wan do that thing. You move on, go. I don tell you, Happiness. You move on, go Cameroon. I wan make up. Where you move on? I wan make up. Go make your call. If I no increase this volume. I go use speaker. No increase this volume for this. I go use speaker. This time I go play music. You are not helping matters, woman. I go play music. Go make that call. Woman, you are not helping matters. I go play music. Try me. You are not helping matters. Try me. I think say all this your any account I don enter water before. I don't know say you just dey cover up. I dey bring am back. You just dey cover up for the relationship. Yeah, I dey since I dey. You know this thing, you dey show me. You don catch me. I dey. You dey tell who you be. My bad. I dey. On top of the television wey me buy. You no know say I dey do am like this. I be very bad. You dey wan say, okay, make me now go touch the television so that you go fit take the tools wey you carry do wetin you wan do for me. Yes. No be my head, no be me you see. No be me you see. If you knack hand for this, I go avoid you. My own papa. If you knack, my papa don tell me how to avoid you. That your hand, if that, you and that your papa were out here. He don tell me how to avoid you. You and that your papa. Now, I was expecting all these things from you. I know who you be. You and papa. I was expecting all these things from you. I dey expect all these things from you. You and that your papa. I know who you be. But no problem. For this thing, for this action wey you take, for this action wey you take, you go see. No problem. You and that your papa. You go see. You go see. Make keke jam una. I dey tell you, you no follow for house. For you to know follow. Next thing you go do is you carry tools. You carry tools for me, Happiness. You carry tools. Na me you carry tools for. Eh, you wan cry? Happiness. You wan cry? Me. You wan cry? Me wey dey pity you. Me wey dey pity you. You dey pity me. How did you even carry my child? You dey pity me. Wetin I see for your body sef? Yesterday, pepper wey pour for. How did you carry my child, Happiness? Pepper enter my face yesterday. How e concern me? Almost kpai. Na your eye I wan make enter. Na your eye I wan make enter. You be aze. Pepper no dey your kitchen. You be aze. Pepper no dey your kitchen. You no like television. No be me man dey make my come make dey disturb me. If you enter house, I go play music. You no try am. You no try am. Try me. Happiness. Try me. Happiness. Drop by, try me. Happiness. Try me. Happiness. Try me. Happiness. Help matters. Cameroonness. Pity yourself and your condition. Cameroonness. Pity yourself and your condition. Cameroonness. Oga, get out from here, Zua. Pity yourself and your condition. Zua. Na you people dey come here every day say make I pity, make I forgive you every day you dey come me. See the character wey you dey show me for house. I don be you come offer. I no need to dey shout to come dey follow you. Na so me and you wan dey do for marriage. Yes, I arrange am for you. Na so me and you wan dey do for marriage. We don comot for the marriage. We don comot for the marriage. Na so you wan dey treat me. Thank God say me I dey run for. Because I just get for the experience. But help me, help yourself. Lower that television, Happiness. I no low. Let me ma call police for you. Or call police for you. My own wife no dey bring food for me o. But let me tell you o, my wife don dey carry food for me. You dey carry food for me. No wahala, we go see am. You dey carry food for me, Happiness. Na me you carry food for.